¿Alguna vez te preguntaste cómo un avión sabe dónde está y hacia dónde va? Hoy te cuento sobre dos instrumentos esenciales, el BOR y el ADF. El BOR, o radio omnidireccional de muy alta frecuencia, permite a los pilotos seguir rutas exactas gracias a señales radiales que emiten estaciones en tierra. El avión detecta la dirección de esa señal y así se ubica en el espacio. Por otro lado, el ADF, o radiogoniómetro automático, apunta siempre hacia una baliza NDB. Aunque es más antiguo y menos preciso que el BOR, sigue siendo útil, sobre todo en áreas remotas. Así es como los pilotos navegan sin GPS. Seguime para más curiosidades del cielo.